Kita akan berbicara hikmah di sebalik datangnya musibah. Ada 30 hikmah. Dalam buku ini ada, kalau tuan-tuan yang ini ya, dalam buku ini ada halaman 24. Apabila kita berbicara tentang musibah, jangan kita pandang musibahnya karena memang ia sudah musibah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله وكفى به شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خليله وحبيبه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى إلى سنته إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر. اللهم ارتمم بالخير. رب ادخلنا مدخل صدق واخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطانا نصيرا. أما بعد. Muslimin, muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jamaah Masjid Al-Falah USJ 9 yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Pertamanya mari kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan salawat dan salamnya tetap terlimpahkan pada junjungan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mudah-mudahan kita diakui sebagai umatnya untuk layak mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul qiyamah insyaallah. Tuan-tuan dan puan-puan, perkongsian kita pada pertemuan pagi ini menyambung pada pertemuan bulan yang lalu. Kita akan berbicara hikmah di sebalik datangnya musibah. Ada 30 hikmah. Dalam buku ini ada, kalau tuan-tuan yang ini ya, dalam buku ini ada halaman 24. Apabila kita berbicara tentang musibah, jangan kita pandang musibahnya karena memang ia sudah musibah. Tapi untuk mendapatkan positif musibah, maka pandanglah hikmah di sebaliknya. Pagi ini kita bincang apa hikmah, kenapa Allah mendatangkan musibah kepada manusia. Yang pasti tak kira siapa, musibah pasti tuan-tuan pernah melaluinya, pernah terjadi dalam kehidupan kita. Cuma berat ringannya musibah, besar kecilnya musibah, lama sekejapnya musibah, sebenarnya bukan karena musibahnya, tetapi berat ringan musibah ini bergantung kepada orang yang ditimpa musibahnya. Mudah-mudahan COVID-19 yang masih belum selesai, yang entah bila akan selesai, tuan-tuan mampu menghadapi musibah ini dengan baik. Pada bulan yang lalu, anda sekilas dibincang, menghadapi musibah ada 7 langkah. Bagi yang bulan lalu tak masuk, masuk saya sedikit saja. Yang pertama, berusaha secara zahir agar musibah jangan datang pada kita. Elakkan musibah ini dengan usaha zahir kita. Yang kedua, ikhtiar batin. Kena ada keyakinan hati, kena ada kemampuan otak.
Hati kena yakin, otak mampu, yang saya boleh elakkan musibah ini. Yang ketiga, banyakkan kita berdoa kepada Allah. Karena musibah ini tidak akan datang, tidak akan hilang hanya dengan izin Allah saja. Yang keempat, serahkan urusan kepada Allah, bertawakal kita kepada Allah. Yang kelima, sabar ketika musibah itu datang juga kepada kita, ya, terjadi juga pada diri kita. Yang keenam, redha menerima ini adalah ketentuan Allah. Dan yang ketujuh, syukuri nikmat yang masih ada, yang masih tersisa. Itu langkahnya. Baik, sekarang kita bincang hikmahnya. Kalau musibah datang kepada kita, pasti ada hikmah di sebalik kenapa Allah mendatangkan musibah. Karena di dalam kata-kata ulama, likulli musibatin fiha hikmatun. Pada setiap musibah yang datang kepada kita, pasti ada hikmah di dalam musibah yang berlaku tersebut. Contoh anak sendiri, anak musibah COVID-19, musibah kaki jatuh dulu, kaki jatuh di tempat ceramah. 9 tahun anak ceramah di tempat itu. Selama ini tak pernah jatuh di situ. Tapi takdirnya malam itu, anak lupa yang di bawah kaki itu ada lubang, dipijak juga tu lubang. Apa hikmahnya? Lepas anak jatuh, baru diturak tu lubang yang jatuh. Mana apa hikmahnya? Oh, nunggu orang jatuh dulu, baru diturak. Coba kalau tak jatuh, memang confirm tak diturak. Satu. Yang kedua, musibah COVID-19. Musibah COVID-19 yang berlaku. Ya, apa musibah, apa hikmahnya pada diri anak? Sepanjang anak hidup ni, anak tak pernah duduk di rumah mertua. Tapi ketika COVID-19 bulan 4 kalau tak silap, PKPB, ayah mertua anak panggil. Panggil untuk datang ziarah. Memang masa itu PKP kan tak boleh. PKP itu panggil Syahabuddin datang ke sini. So, anak pun datanglah. Niat itu 2 hari aja masa itu. Tak adalah niat sampai ke hari ini anak duduk di sana. Datang 2 hari. Apa saja ziarah anak. Masa itu nak Ramadan. Nak dekat Ramadan itu. So masa itu tak ada ceramah, tak ada apa. So anak pun pimpinlah solat 5 waktu. Kuliah maghrib, kuliah subuh. Tiap-tiap hari selama 2 hari itu. Ketika nak balik, anak pun tanya nak izin nak balik. Apa yang mertua kata? Kamu tak payahlah balik. Kamu duduk di sini saja sampai meninggal, sampai ayah meninggal. So sampai sekarang rumah istri anda yang pertama dekat saya pun dah kosong. Anda meninggal kan, istri pertama dah meninggal. Rumah yang kedua pun dekat kampung Malaysia pun kosong. So sekarang anda pindah ke Aja dan Gasing pula. Itu hikmahnya. Anda niat cakap dengan istri, tak apalah. Kita niat khidmat aja dengan ayah mertua. Lagipun ayah mertua dah, umur pun dah 95 kan. So tak apalah. Kalau tuan-tuan pernah dengar nama Tan Sri Hanafiah, itulah yang mertua yang tabung haji, yang Felda semua. So anak pun niat, tak apalah duduk di situ je lah. Sambil-sambil kita berkhidmat pada orang tua. Sebab sejak anak beristri berkeluarga ni, anak tak pernah duduk paling lama pun 2 hari lah. Itu je lah. So tak apalah kita ambil berkat. Dan apa lagi berkat, apa hikmahnya? Anda dapat ajar anak, bimbing anak. Sebab anak tak bimbing anak, duduk kan menghadap anak. Alhamdulillah, syukur ya Rabb. Anak umur 7 tahun yang kecil, Al-Kahfi hafal, Yasin hafal, Ar-Rahman, Waqi'ah, As-Sajdah, Surah Al-Mulk, Surah Nuh dan Juzuk 30. 4 bulan anak tak ada ceramah. Itulah yang anak ajar anak. Alhamdulillah. So mana apa? Hikmah. Sampai anak menangis. Salman, kalau Walid ada ceramah, Walid tak boleh ajar Salman. Alhamdulillah, syukur ya Allah. Kena PKP, Walid tak pergi mana-mana, Walid ajar Salman 4 bulan ni. Itulah yang anak dapat. Ini namanya hikmah. Jadi anak tulis dalam buku ni sebenarnya boleh datang, itu sudah amal.
Apa hikmah? Kenapa Allah mendatangkan musibah? Ada 30 hikmah. Yang pertama, Allah mendatangkan musibah kepada hamba-Nya. Hikmah yang pertama datangnya musibah adalah untuk memantapkan, untuk menguatkan, untuk meyakinkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Musibah ini datang kepada kita nak bagi iman kita, nak bagi akidah kita, nak bagi keyakinan kepercayaan kita ini lebih mantap kepada Allah. Apa? Itu tujuan yang pertama. Ada satu cerita. Ada satu hamba Allah ni, dia jenis tak percaya dengan perubatan tradisional ke perubatan kampung lah cara orang Malaysia kata kan. Satu hari anak dia ni kena rasuk. Tak tahu lepas pergi dari mana balik ni nangis-nangis menjerit-jerit Allah semua. Dah pergi doktor, check scan dia punya otak semua tak ada masalah. Ketepatan isteri dia, ya isteri dia ni kawan kepada anak punya jemaah. Dia pun beritahu lah, kamu jumpa lah ustaz. Ini. Terus dia ngadu kat kawan tu. Untuk apa? Yalah kalau semua jumpa ustaz, mungkin ustaz boleh tolong apa semua kan. Dia kata apa? Suami aku ni bukan jenis percaya benda-benda macam ni. Tak apalah, kau coba je, kau cakap je lah. Semuanya dia pun cakap. Ketepatan, terbuka hati nak datang. Datang jumpa nak. Apa kalimat yang dia cakap? Ustaz, apa kena-mengenanya jampi dengan penyakit anak saya ni boleh sembuh? Anak menung nak jawab tuan. Ada jawab, Tuan, kalau Tuan pergi doktor yang pakar bidang pun tak boleh sembuh, ini kan anak. Tuan dah jumpa pakar, dah jumpa gini, tak boleh sembuh juga. Anak ni minta saja pada Allah kan. Ustaz buat macam mana? Anak cakap, anak ni selalunya buat air, minta nama, minta alamat rumah. Itu je. Lepas tu Tuan baliklah. Malam tu anak buatlah, besok pagi datang balik. So dia pun macam tak yakin, tak apalah, mana just dia tolong aja pun. Pun balik. Besok tu dia datang lagi, agak-agak boleh sembuh anak saya ustaz. Tuan, kalau Tuan dah pergi doktor pun tak, doktor yang pakar bidang pun tak boleh sembuh, ni kan lagi anak. Ini benda ni, ini kerja Allah Tuan. Kita hanya minta pada Allah, semua tak sembuh, itu Allah punya kerja. Baik ustaz, balik ke semua. Sehari, 2 hari, 3 hari. Hari keempat dia telefon. Ustaz, anak saya datang menangis-nangis, tak ada menjerit-jerit lagi, datang marah-marah. Ustaz buat apa? Saya kata saya tak buat. Kan saya bagi tahu, kalau Tuan nak minumkan anak, baca ini adalah anak biasa suka, adalah baca sendiri, minum, sambung kat kepala, minta pada Allah, mudah-mudahan Allah sembuhkan penyakit itu. Apa yang dia ucap? Ustaz, selama ini saya tak percaya dengan benda macam ni, tapi saya sekarang yakin ternyata bukan hanya perubatan moden yang boleh sembuhkan macam ni. Saya yakin percaya perubatan macam ni boleh menyembuhkan penyakit. Maknanya apa kesimpulan dari cerita tadi? Asbab anak tu sakit, dia yakin dan percaya kepada Allah yang benda-benda macam ni pun. Kan disebut pun munazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin. Dan tidaklah kuturkan Quran melainkan ubat untuk penawar. Tuh, satu. Maka musibah yang datang kepada hambanya, musibah yang datang kepada manusia, hikmah yang pertama untuk mengajar kita, mendidik kita, melatih kita untuk menambahkan keyakinan, keimanan, kepercayaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang kita bimbangnya pula, musibah datang, iman pula lagi tambah goyah. Itu yang kita takut. Maka kita minta kepada Allah, ya, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana, Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina
Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana. Ya Allah, jangan kau timpakan beban dan musibah kepada kami yang kami tidak mampu membawa musibah ini dalam hidup kami. Minta pada Allah. Yang pasti Allah mendatangkan musibah kepada tuan-tuan, puan-puan, hikmahnya adalah untuk memantapkan keimanan, keyakinan dan kepercayaan kita kepada Allah. Satu. Yang kedua, apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Dari 30 hikmah, hikmah yang kedua, Allah mendatangkan musibah kepada kita, kepada hambanya adalah untuk menunjukkan kebesaran, keagungan dan kekuasaan Allah kepada manusia. Ulangi, Allah menimpakan musibah kepada kita. Hikmah yang kedua dari 30 hikmah adalah untuk menunjukkan keagungan, kebesaran dan kekuasaan Allah di dalam hidup manusia. Tuan-tuan, Amerika, kita menggelar Amerika ini polis dunia. Negara Amerika ini negara super power. Memang power betul. Tapi Allah nak menunjukkan, kalau engkau rasa besar, Allah maha besar. Kalau engkau hebat, Allah maha hebat. Kalau engkau rasa agung, Allah maha agung. Ternyata Amerika, Allah kirim tentera yang tak nampak mata. Negara Amerika lah yang paling payah menghadapi pandemik COVID-19. Dah juta dah tuan-tuan. Pasal apa sih kita nak rasa hebat-hebat sangat? Tak ada apa tuan-tuan. Maka Allah mendatangkan musibah kepada kita. Hikmahnya adalah nak menunjukkan kebesaran, keagungan dan kekuasaan Allah kita di mata manusia. So kalau tuan-tuan rasa hebat, ada orang yang lebih hebat. Kalau tuan-tuan rasa kita ini besar, ada orang yang lebih besar. Dan Allah maha segala-galanya. Dari apa yang manusia rasa kita ini ada kelebihan diri. Itu yang kedua. Mari. Kadang-kadang ya manusia kan gambar yang macam itu. Itu yang kedua. Yang ketiga, apa hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ketiga, Allah datangkan musibah kepada kita adalah untuk menunjukkan kelemahan, kerendahan, kehinaan dan kehambaan kita di mata Allah. Tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat, kita ni manusia. Kalau tuan sebut manusia ni, dibolak-balik maknanya sama. Apa sih manusia? Kita ni insan, manusia, anas. Manusia sentiasa lupa. Insan tempatnya lupa. Anas pelupa. Kita dibolak-balik dalam bahasa Arab. Itulah makna sebab kita nak rasa hebat kenapa? Siapa ni? Saya ni insan tempat lupa. Saya ni manusia sentiasa lupa. An-nas, qul a'udzu birabbin nas, pelupa. Dibolak-balik. Sebenarnya kita ni dari nama pun yang kita ni macam ni juga. So apa sih kita sangat hebat-hebat sangat dengan sedikit kelebihan yang Allah bagi kepada tak patut. Ya. Allah memberikan musibah, Allah mendatangkan, Allah menimpakan musibah pada kita untuk menyedarkan kita yang kita ni dhaif, kita ni lemah, kita ni hina, kita ni hamba. Maka falsafah dalam tuan-tuan solat, ketika tuan-tuan berdiri, tuan-tuan pandang ke tempat sujud. Ketika tuan-tuan ruku, tuan-tuan pandang kaki. Ketika mana tuan-tuan sujud, kepala yang diagung-agungkan, kepala yang dibangga-banggakan sama rata dengan kaki yang ada di bawah kita. Sebenarnya itulah falsafahnya. Jadi apabila kita diberikan kelebihan oleh Allah, jangan kita sombong. Yang kita ni rendah, kita ni hina, kita ni hamba. Maka datangnya musibah kepada kita, hikmah yang ketiga adalah untuk menunjukkan kehinaan, kehambaan
kerendahan manusia di mata Allah. Nah, itu yang ketiga. Yang keempat, Allah mendatangkan musibah kepada kita. Apakah hikmah yang keempat? Hikmah datangnya musibah dalam kehidupan kita. Hikmah yang keempat adalah untuk mendekatkan manusia kepada Allah dalam melaksanakan amal ibadah. Allah datang musibah agar manusia lebih dekat kepada Allah, lebih taat kepada Allah. Ada satu dua surah EJK-nya beritahu, Ustaz, ketika PKP dengan PKPB kan hanya 3 orang saja, bukan Pak Imam ke, ada dalam kadang-kadang setengah surah adalah curi-curi juga, dia 4-5 orang kadang-kadang datang buat senyap aja. Ada sebagian surah tu ada pula dikomplain, ini tak patut surah tutup semua, buka yang lepas ketika mana PKPP dibuka, yang datang Ustaz muka-muka yang sama juga Ustaz, yang komplain tu dah datang Ustaz. Awak tak nampak? Padahal Allah mendatangkan musibah pada kita agar kita lebih dekat, lebih taat pada perintah Allah. Dengan musibah yang didatangkan oleh Allah itu, saya sebenarnya nak bagi kesadaran kepada kita, nak bagi keinsafan kepada kita. Nih Allah musibah, mari tolong emarahkan, tolong datang ke rumah Allah. Mungkin itu hikmah yang ada dalamnya. Tapi ialah kalau dipusing, dibolak dibalik, sedar benda-benda yang baik, tuan-tuan kena faham, benda-benda yang baik ada namanya hidayah. Hidayah bukan urusan manusia, hidayah bukan milik manusia, tapi hidayah hanya milik Allah kepada manusia yang dikehendaki oleh Allah. Kena ingat tuh, nafsu, keduniaan, kebendaan, iblis syaitan biasanya tak pilih-pilih, tuan-tuan. Tapi benda yang baik milik Allah. Allah hanya pilih hambanya siapa yang dikehendaki oleh Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sesungguhnya Muhammad, kamu tidak akan mampu memberi hidayah pada orang yang kamu cinta dalam hidup kamu. Dan hidayah hanya milik Allah pada siapa yang dikehendaki. Tuh, tuan-tuan. Bersyukurlah tuan-tuan, hidayah COVID-19 yang ditimpakan Allah, yang didatangkan Allah kepada kita, ibadah kita, ketaatan kita pada Allah tidak berkurang. Ada orang punya takut betul-betul, nak keluar rumah pun tak berani. Tak boleh. Sudah tak yakin tak apalah. Tak macam tu. Ada. Seolah sekeliling ni memang penyakit yang boleh membawa kematian. Anak kata, kita janganlah terlalu berani sangat. Jangan takut yang terlebih sangat. Yang sederhana sudahlah. Gambar yang macam tu. Itu pasal Allah mendatangkan musibah kepada kita. Hikmahnya adalah untuk lebih mendekatkan dan mentaatkan kita dalam kehidupan kita ni kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mari tuan-tuan. Kalau tuan-tuan sedar kita ni sudah berada di ambang akhir zaman. Anytime saja tuan-tuan. Ya. Tu. Bala bencana musibah akan datang pada kita. So sebelum kita menunggu datangnya kematian yang akan datang pada kita, dekatkan diri kita. Mungkin musibah itulah untuk tujuan lebih mendekatkan kita, untuk mentaatkan kita kepada perintah Allah. Itu yang keempat. Yang kelima, apa hikmah? Kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang kelima, Allah mendatangkan musibah kepada kita adalah untuk menambahkan. Ulangi, Allah mendatangkan musibah. Hikmah yang kelima adalah untuk menambahkan pahala di dalam amalan
kehidupan. Begini, contoh solat. Tuan-tuan, puan-puan datang solat berjamaah. Tuan-tuan datang solat berjamaah, Allah bagi pada tuan-tuan 32 kelebihan. Anda tak semua pagi ini kalau 30 mungkin panjang lagi nanti. Betul-betul belum pening dan taknya susun nombor nanti. Anda sebut 6 saja. Mana ada 26 lagi. Yang intinya saja, tuan-tuan datang dari rumah ke sini, Allah bagi pada tuan-tuan 32. Anda sebut 6 saja. Yang pertama, niat. Yang depannya sajalah niat. Saya niat nak sembahyang subuh di masjid. Lepas sembahyang subuh, saya niat nak dengar ceramah sampai habis. Allah tulis satu pahala. Yang kedua, berjalan. Tuan-tuan berjalan dari bilik tuan-tuan sampai ke kereta, tuan-tuan naik kereta sampai ke parking, dari parking sampai sini. Setiap langkah Allah bagi 4. Ala kulli khatwatin hasanatun wa tamhu sayyi'atan wa turfa'u darajatan wa tasaddaqa sadaqatan. Setiap langkah yang tuan-tuan melangkah kaki, Allah akan beri pada tuan-tuan 4. Yang pertama, Allah akan tambahkan satu kebaikan, satu langkah. Allah akan hapuskan satu kesalahan. Allah akan angkat satu derajat, dan Allah akan berikan langkahnya seperti kita bersedekah dengan satu sedekah. Satu langkah. Nampak tak nampak, tuan-tuan? Rugi. Allah beri pahala macam ni. Okey, tuan-tuan masuk ke masjid, kaki kanan. Kalau nanti sudah lagi, kaki kanan. Tak. Masuk ke sini 10 kali ganda berbanding tuan-tuan solat di rumah. Melainkan 3 masjid. Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1.000, Masjid Aqsa 500, Masjid Al-Falah 10. Janji apa 10? 9 bonus. Apa itu? Okay, 10. Dalam masjid ni ada 18 yang anda tak sebut ni. Okay. Yang keempat, berjamaah 27. Di mana tuan-tuan berjamaah? Di rumah tuan-tuan berjamaah, di Masjid Haram tuan-tuan berjamaah, di Masjid Nabawi tuan-tuan berjamaah, di Masjid Al-Falah berjamaah, harganya sama, 27. Maknanya 26 bonus. Nampak? Okay, datang berjamaah. Ya, masjid lain, berjamaah lain. Yang kelima, ala kulli ra'sin hasanah. Setiap kepala satu pahala. Setiap kepala satu kebaikan. Kalau yang datang di sini ada 100 orang, 100 pahala. Imam makmum dapat 100 sama. Kalau yang datang 200 orang, 200 pahala. Kalau tuan-tuan pergi Masjidil Haram, 1.000.000 orang, 1.000.000 pahala. Setiap kepala orang yang datang berjamaah di masjid, Allah akan berikan satu pahala. Kali berapa orang yang datang, disinilah kelebihan. 5. Yang keenam, kalau tuan-tuan kurang khusyuk, imamnya khusyuk, ada makmum orang tua yang lain yang khusyuk, kurang khusyuk tuan-tuan, boleh ditop up, boleh di-cover, boleh ditutupi dengan makmum yang lain khusyuk. Kenapa? Karena kita dalam keadaan namanya jemaah. Tuh untungnya. Kenapa? Ini harga normal. Maksudnya apa? Tuan-tuan tak ada apa-apa, tapi tuan-tuan datangnya ke sini dengan pinggang sakitnya, dengan lutut sakitnya, dengan masalah keuangannya, dengan masalah rumah tangganya, dengan masalah kerjanya, semua tuan-tuan bawa di sini. Tuan-tuan relax buat ibadah macam orang tak sakit. Allah akan gandakan tuan-tuan minimal 10 sampai 700 kali ganda. Tuh. Boleh faham maksudnya, tuan-tuan?
Kita bukan nak masalah, kita bukan nak musibah. Tapi kalau Allah datangkan masalah musibah, rajinnya tuan-tuan datang ke rumah Allah, Allah akan lipat gandakan pahala. Minimal berapa? 10 sampai 700 kali ganda. Itu pasal tuan-tuan, ketika musibah datang, masalah datang, jangan malas. Allah tengah bagi bonus pada kita, time itulah malas saya datang, rugi tuan-tuan. Anak sendiri, tuan-tuan perasan tak masuk bulan Januari, bulan Januari, Mac, Februari, Mac, 3 bulan tu. Tuan-tuan perasan tak anak bertongkat, anak jatuh yang ada tadi, anak pergi hospital, dokter arahkan anak ni paling minimal rehat sebulan 2 bulan, paling minimal. Anak rehat 2 hari je. Isteri marah, walaupun marah semua jemaah pun dalam, Ustaz. Duduklah di rumah, dah kaki macam tu, rehatlah dulu. Ceramah ni takkan habis, Ustaz. Isteri pun marah, kenapa awak ni dah gila sangat dah, dokter suruh rehatlah. Anak jawab senyum aja. Iyalah yang namanya orang rehat tu, rehatlah juga bukan rehat. Iyalah ada kaki dah macam tu semua. Saya kata kena faham, yang sakit ni kaki kiri, kaki kanan tak sakit, masih boleh pandu kereta. Tu yang sakit kan hanya kaki. Kalau yang sakit tu kepala, kena kepala, nombor tak ada, tak bolehlah syarah kan, nombor tak ada. Ini nombor ada lagi tuan-tuan. Tu. Nasib baiklah bulan 3 kena PKP, rehatlah juga. Sebab apa? Anda tahu, orang yang ditimpa musibah, kesakitan, kepayahan, keberatan, kesusahan, rajin kita beribadah kepada Allah, Allah akan lipat gandakan kita punya amal pahala. Harga normal tadi berjamaah saja 27. Kalau tuan-tuan sakit, penyakit, bebanan, masalah, musibah yang menimpa tuan-tuan, Allah akan gandakan tuan-tuan. Allah berikan 270 minimal. Kita bukan nak kira angka, tapi angka itu ada disebut di dalam hadis, tuan-tuan. Boleh faham maksudnya? Mari. Kita bukan minta masalah dalam hidup, kita bukan minta musibah. Tapi kalau Allah datangkan masalah dan musibah pada kita, kepayahan, keberatan, kesusahan dalam menjalani ibadah, rajin tuan-tuan, ini namanya gandaan pahala dalam kehidupan kita. Jangan malas. Anak ajar diri sendiri, tuan-tuan, ajar diri sendiri. Iya. Tuh, nasib baiklah ada PKP, rehat dan juga akhirnya tuan-tuan 4 bulan tu rehat kat rumah tu. Nampak tak nampak? Tu pasal anda tahu, ya Allah, Engkau dah berikan aku musibah, kaki sakit, ya Allah. Mudah-mudahan rajin aku ni dalam hidup ni, ya Allah. Engkau berilah benda yang lebih. Kenapa? Karena Engkau memberikan satu kepayahan, Engkau akan tambahkan kelebihan kepada yang diberikan kepayahan tadi. Tuh. Mari tuan-tuan. Musibah COVID-19 yang mungkin adalah kepayahan dalam tuan-tuan, rajin tuan-tuan datang melaksanakan ibadah, insya Allah ikhlas dan semangat tuan-tuan beribadah, Allah akan gantikan yang lebih baik. Contohlah contohnya, sebut angka tadi, berjamaah. Tuan-tuan solat berjamaah, normal tadi 27 sekali solat. 27 kali 5 waktu. Tolak 1 modal, 6 bonus. 26 kali 5. Yang satu jangan dikira. Untungnya saya dikira. 26 kali 5, 130. Okay. 130 sama dengan sebulan 30 hari. 4 bulan 120. Sehari tuan-tuan berjamaahnya saja masjid, jumlah orang tak dikira. Sekali tuan-tuan sehari tuan-tuan berjamaah sama dengan tuan-tuan solat sendiri 4 bulan 10 hari. Nampak tak? Ini harga normal ni, bukan harga mudarat, harga sakit lagi tuan. Coba kali sebulan. Berjamaah tuan-tuan sebulan 130 kali 30 hari. 3.900. 3.900. Kalau setahun 360 hari.
Maknanya 10 tahun 3.600, ada lebih 300, 10 bulan. Sebulan tuan-tuan datang solat berjamaah, tak pernah miss wala satu waktu, sama dengan tuan-tuan solat seorang 10 tahun 10 bulan. Nampak tak? Ini harga normal, tuan-tuan. Tuan-tuan sakit, kepayahan, kesusahan, Allah akan gandakan lagi. Minimal tadi disebutkan 10 kali ganda. Masya Allah. Betul yang disebut dalam hadis, lau ya'lamunan nasa ma fil jamaah. Kalaulah manusia tahu bagaimana hebatnya solat berjamaah, riwayat mengatakan mafil atamah, kalau orang tahu bagaimana hebatnya solat subuh berjamaah, la atau bihi walau habwan, orang akan datang dengan merangkak kaki sekalipun akan sanggup datang dari rumah ke sini. Allah. Berapa kerat orang yang datang, orang yang tahu, tak banyak. Maka musibah COVID-19 yang Allah datangkan kepada kita, mudah-mudahan ikhlasnya kita, semangat kita beribadah, Allah akan gandakan lagi pahala kita dalam kehidupan kita. Kita bukan nak benda ni, bukan kita nak kira kurang-kurangnya, adalah disebutkan di situ. Itu yang kelima. Yang keenam, apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang keenam, Allah mendatangkan musibah kepada kita adalah untuk menghapuskan dosa dan kesalahan pada masa lalu kita. Dalam bahasa Arabnya kifarah, dalam istilah yang lain kafarah. Allah datangkan musibah pada kita sebagai penghapus dosa masa lalu. Kalau tuan-tuan masa lalu kita ni, ya mungkin dulu jahat, dulu tak berapa elok, dulu kurang baik, perangai pun tak berapa cantik, anggaplah musibah yang datang adalah penghapus dosa masa lalu kita. Dengan manusia tak boleh. Dengan manusia mesti minta ampun, minta maaf, minta redha, minta halal. Dengan Allah mungkin. Senang sini saja. Kalau tuan-tuan berdosa, tuan-tuan melakukan dosa, maksiat dan kemungkaran, Allah akan berikan pada tuan-tuan 5 hukuman. Ya, 5 hukuman bagi perbuatan dosa. Jika tuan-tuan bertobat kepada Allah, agak-agak apa yang akan Allah bagi pada kita kalau tuan-tuan pernah buat dosa, maksiat dan kemungkaran? Yang pertama, dihapuskan dosa. Ini yang kita nak. Yang kedua, diampunkan dosa. Yang ketiga, dikurangkan hukuman dosa. Diskaun. Bahasa penjaranya parol, ada rol. Yang keempat, diringankan hukuman dosa. Dan yang kelima, tetap dihukum sesuai dengan dosa. Ulangi, kalau tuan-tuan buat dosa, maksiat, kemungkaran, Allah berkata apa? 5. Yang mana? Tak tahu. Yang pertama, Allah hapus dosa. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Asa rabbukum ayyukaffirallahu ankum sayyiatikum. Bertobatlah kamu kepada Allah dengan tobat nasuha. Mudah-mudahan Allah padamkan dosa kita. Yang kedua, diampunkan. Wa'fu 'anna
waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin wa'fu anna, ampunkan kami, diampunkan. Yang ketiga, dikurangkan, diskaun bahasa kita ni. Asalnya setahun jadi 6 bulan. Tuh, asalnya 5 tahun jadi setahun. Dikurangkan hukumannya. Tuh, parol dalam bahasa penjaranya, diskaun dalam bahasa jual belinya kan dapat diskaun. 3. Kalau tak layak nomor 3, yang keempat, diringankan. Inna ahwana azaban yaumal qiyamati la rajulun yudu'u tahta qadamaihi jamratun minan nari fayuhliya dimahu. Seringan-ringannya azab Allah di akhirat nanti hanya seorang laki-laki yang mana dipijaknya seketul bara api neraka dengan kakinya menggelegak otak kepalanya. Ulama hadis mengatakan laki-laki yang dimaksudkan adalah Abu Talib. Apa? Diringankan. Tapi kalau dihapuskan, diampunkan, dikurangkan dengan tak layak juga, maka Allah akan tetap hukum kita dihukum sesuai dengan dosa yang dilakukan. Agak-agak tuan-tuan dapat yang mana tak tahu. Tapi kalau Allah dah timpakan musibah kepada kita orang beriman, Allah timpakan sakit penyakit pada kita orang beriman, mudah-mudahan sakit penyakit ini menghapuskan dosa kita, mengampunkan silap salah kita pada masa lalu kita. Tuh tujuannya. Jangan ngeluh, jangan mengalahkan orang, jangan mengkambingkan orang, tapi bergantung dengan orang. Sudahlah, mungkin aku dulu jahat. Tuh, mungkin dulu aku ni tak betul, mungkin Allah datangkan aku musibah gini. Anggap musibah ini adalah penghapus dosa masa lalu. Kalau tuan-tuan tak jahat mana, maka musibah ini menambahkan pahala kebaikan kita. Tak pula berita, ini namanya muhasabah. Boleh faham? Kalau tuan-tuan rasa dosa tak banyak, anggap musibah ini menambahkan pahala, melipat gandakan pahala. Tuan-tuan dosa banyak, anggap musibah ini menghapus dosa. Semua ada. Tuan-tuan yang tahu jawaban masing-masing. Tidak perlu mengkambingkan orang, tak perlu nyalakan orang, tak perlu orang, tak perlu hukum orang. Sudahlah, muhasabah diri saja. Yang pasti hikmah mesti ada di sebalik apa musibah yang berlaku pada kita. Itu yang ke-6. Yang ke-7, apakah hikmah? Kenapa Allah mendatangkan musibah? Hikmah yang ke-7, bulan depan kita sambung jawabannya, insya Allah. Tolong diingatkan tuan-tuan kalau anda lupa. Nombor tu ada cuma nombor berapa kita berhenti. Tolong ingatkan nanti. Ya, insya Allah kita akan sambung pada kuliah subuh bulan hadapan. Jadi tuan-tuan, mari. Kalau apa musibah yang terasa tuan-tuan terbebani dengan musibah ini, tuan-tuan cari hikmahnya di mana. Anda bukan mengajar tuan-tuan, anda mengajar sendiri, anda nak muhasabah diri sendiri. Pasal apa? Anda pun kena musibah juga. Sama lah. Pasal apa yang anda ingat dalam minda anda yang kepala anda, anda hanya berkongsi dengan tuan-tuan pagi ini. Bukan nak mengajar tuan-tuan, bukan. Mungkin tuan-tuan lagi lebih ready, lagi lebih siap menghadapi musibah ini. Pagi ini hanya nak berkongsi ilmu dengan tuan-tuan. Ini hikmah yang ada di dalam kehidupan kita jika musibah datang kepada kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin sebelum mana sudah majlis mungkin ada soalan, ada pertanyaan. Baru 7, masih ada 23 nombor lagi. Ya, ada soalan? Ada. Baik. So kalau tidak itu sajalah, dan mari kita sudahi majlis kita pada pagi ini dengan bacaan doa Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين يا رب العالمين. حمدا من الشاكرين، حمدا يوافي نعمك في مزيده. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الشمس. اللهم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والربا والزنا والفتن والمحن والمرض والشدائد ما ظهر منها وبطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر البلدان المسلمين عامة. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المحيا والممات، ونعوذ من شر فتنة المسيح الدجال، ونعوذ من فتنة القبر وعذاب الآخرة. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.